On dit même que des moines et des sœurs profitaient des déguisements pour se mêler à la population, hein. Piccolo, borghese, ma veneziano. Hallo, wir sind aus Deutschland, wir sagen Venedig. Et voilà, c'est Venise.